Hambai. Tini belai kheno tongthogo tei kha srango. Tamle hwnba ang party IPFT ni AGS tongmani kwchamo, phiyaba kwtal committee o ano vice president khlaikha. Phiyaba chwng thanai 28 tarigo, o May mas ni 28 tarigo chwng Simna IPFT division ni bebak twiwi 1926 jon voter, 620 poribar ni abono twi yakoi chwng joining khaikha BJP o. Aboni yagulo tabuk tei prai 2000 ni moto joining khainani bagwi ready wngjak, chwng tei dui sapta ni bisingo no update nanai chini central BJP ni thani o. Tei tini o jaga o chini district committee ni kaisa meeting, BJP Janajati Morcha ni wngwi. O meeting o chini president tongo, state president, ang sak baithang vice president, teibo vice president tongo, general secretary tei district ni tei joto okra rok tongbaio. Belai khlaino khatung khajani bisingtwi chwng o meeting no chenglaikha. Belai khlai tongthokmani kok khe obo se, chwng Tiprasa rok tabuk uansukha. O Tripura ni Tiprasa rokno mwthangnani bagwi ekmatro sombhob BJP party ni bisingtwi. Ekmatro chini BJP party ni supremo Narendra Modi ji, tabukni Pradhan Mantri, tei Amit Shah ji, borokni netritwe tei chini rajyo je BJP chini ha dophano twi uansuknai, joto bebakno twiwi chwng o Tiprasani bebak naimani, muchungmani, aborokno mannani tei sannani a sujuk o jora sokpaikha. Tei tini hai salo chwng teibo tongthokmani bisai khe obo se, tabuk BJP party sara prithibi o jotoni sei kotor kuk party, as well as chini India to kotor no, prithibi kotor, chwng o party ni wngwi samung tangwi chini dophano mwthangnani bagwi je uansukmung. Tei ang tini no jotto bai malaiwi sinilainani bagwi phaikha, belai khe tongthokkha. O jaga ang sak baithangbo tini no first o meeting o phaima ba borok ano belai khe khabai khukbai ano hambai hamjakma yapharkha. Tabuk bo je nogo tongwi tongnai rok Bharatiya Janata Party kwrwi rok borokni bagwi tamo message tong? Tabuk jara tong tongnai rok borok ani thani kwbangma no sahorkha, specially Simnani to phaibai sinai no, obono karwi sara Tripura chini IPFT tongphuru chwng 34 ta divisional committee tongo. A 34 ta divisional committee ni jotto Tiprasa rok, jotto IPFT rok borok tabuk phainani bagwi line romwi tongkha. Ang borokno just kisa wait khaikhe, kuchuk level o kok sawi date saklaiwi ang norokno sahorano. Abo hai khe borokno tongkha, borok bebakno BJP o phainai. Je Tipra Motha thangnai rok ba thangsokha rok, borok bo phainai. Hai khe jara CPM tabuk khlai, abo sana thangkha hwnkhe Tipraland to chwng Tiprasa rokni nangkukma unnoyon ni bagwi no chwng ma sano. Lai thangjak sorkar o, hai khe lai thangjak sal rogo Tiprasa rok aswk kheno swklwkjak kha. Kubui kubui Tiprasa rok Tipraland sannani nangkha, chwng sak baithang bo bo hai. Kintu BJP Bharat o chalogwi tak Tripura o jebabe chini thani o chini imang no puron khainani bagwi samung tangkha. Chwng 4, 4.5 bosor kayakho katwtwi 4 bosorni plus o sorkar o IPFT tei BJP ni sorkar no chwng emon dabi mankha jeta 70-75 bosor kuno somoi phano mayakho. Aboni just for example sana thangkha hwnkhe chini airport no chwng BJP IPFT sorkar phaimani loge loge no abo chini Maharaja ni bumungwi khlai rikha. Chini ADC prai 40 bosorni sai kwbang kuk wng thangkha, phiyaba town hwnwi kis kwrwi kho, ebong a town committee bill pass khaijak ya kho, aborok bill pass khai rikha. Chini Riyang takhuk tei bukhuk songrokno bongni settlement ni bebosta aswk bosor prai 25 bosor katwtwi wng tongkha Riyang rok, borokni settlement wngya. Ebong CPM rok lagatar 25 bosor chalok langphuru bo bung kunu khailangya, abo BJP IPFT phai khai riphaikha. Obono karwi tei kwbangma chini kwmajak bumung rok tei chini ADC no TTC, Tripura Territorial Council upgradation, abo to chini Tipraland sanlai tongmani aboni no kaisa phosol. Hai khe Tripura o tabuk swk jora kunu din phano high level modality obo hai committee kotor khajak ya kho. A committee rok bebak khaga sabni bisingtwi, BJP ni bisingtwi. Tar mane BJP party chini borok rokni hope, chini borok rokni asa. Aboni bagwi joto Tiprasa rok tabuk sudu sannai party o tongyawi rwnai party, BJP hinkhe rwnai party, o rwnai party ni bisingtwi no chwng sanna nangnai, agokna nangnai. Tabuk Tipraland wngthung, hai khe ba Sabka Saath Sabka Vikas wngthung. Abo prai equivalent se. Sabka Saath Sabka Vikas akong wngtho, chwng unnoyon nango, unnoyon ni bagwi no Tipraland nango. Ebong o Tipraland rwui no unnoyon successness wngnai hwnwi Kendra Sarkar uansuk kha hwnkhe kuno osubida kwrwi, borok uansuknai. Tamkhe BJP ni ideology o tongwi, BJP ni uansukmung tongwi, rwmannai buphani khota o tongwi bwsarok sankha hwnkhe no chini successness phaio. Aboni bagwi Tipraland nangya, ang o kok saya, a Tipraland nangsukmani bagwino chwng Sabka Saath Sabka Vikas ni o unnoyon no belai khe jor rwnani nango. O unnoyon abo chini bagwi nangsugo, aboni bagwino chwng tini lama kwtal khlaiwi chwng IPFT ni Tipraland sanwi tongphano, chwng sudu sannai yao thangyawi rwnaio thangwi akoi chini je nangmani borok chwngno rwkha hwnkhe a jaga chini kuno mane chaya kwrwi.